Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун алазва чи машгьур арифдаррин хуьр тир Алкьвадрин хуьруьн кӀаник Чирагъ вацӀун къерехдал, тӀебиатдин гуьзел чкадал. Вирида чизва хьи, хуьруьн чкада яшамиш жезвай касдиз сифтени пата кӀанзавайди дуьз къулай рекьерни и дигидай хъвадай яд я. Чун инал атунин месэлани гьа и дигидай цихъ галаз алакъалу я. Чаз инал хабар хьайивал, Чирагъ вацӀалай яд вегьезва Агъа СтӀалрин къаналдиз. И кӀвалахрикай чаз суьгьбетда республикадин церин идарадин Сулейман-Стальский районда авай Самур-Гуьргенчай филиалдин директордин заместитель Расим Рамазанова. Вуч кӀвалахар я тухузвайди? Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эхь, исятда чун и Алкьвадрин школаяр алай чкадал галана водозабор авай чи Ашигасарский каналдин. 10 километр протяженность авай каналдиз, 750 гектар чил обслуживаться и канал кьуд поселениедин, чӀехи поселенийрин. Вири язва частный сектор, усадьбаяр, ихьтин багъ-бустан дигизвай яд къвезвай каналдин кьил я. Эхь, дугъриданни, исятда алай вахтунда писай чир вацӀа стабильно яд аваз, ахпа и адан пуд лагьай декадада июлдин къвайи селлерин, марфарин нетижа яз и головное сооружение тухванва и каналдин. Са и каналдин тухванвач, чаз зиянар хьана гьа вахтунда Чилер къубудин, Гереханс къубудал, Аламишис къубудал, Маламишис къубудал, Къалан къубудал, гзаф чкайрал зиянар хьана. Ахпа ана чавай са гьикӀ ятӀани, вахтунда ихьтин ам хьана, гьяркьуьз къвезвай чкаяр я. Сив алай чкаяр ма каналрин. Абур чавай гьа чи техникадални куьмекдалди хьана. А и территорияда, инал исятда яна са алай битӀи чкадай гьахьзава яд, скорость течения еке я вацӀун, ахпа тухвана и вацӀ явашдал чавай инал къвез хьанвачир. Ахпа и инсанрин жалобаяр, ихьтин зенгер ийиз поселенийри чӀехибуру, ихьтин жалобаяр акурди, ахпа чун ина исятда чаз чухсагъул чи райондин администрациядиз, главадиз Нариман Шамсудиновичаз, Лазар Бединовичаз, Тюбек Гаджимагомедовичаз, инал куьмек гана къе чна исятда инал сумудин техника перегонну, трактор Т-130, къе чна Аллагьди сагъвал гайитӀани ядни аваш хьана, вацӀавай ядни аваш хьана, ина кӀвалахдай возможность хьана чаз, къе чна инал алай тухванвай 50 метрдилай виниз дамба тухванва, зиян хьанва и каналдин адаз кьилиз, гьам чна восстановитьна, исятда чна няналди инсанриз чпин бес кьадар къубуд яд тадай возможность жеда чаз. Ахпа мад са ихьтин ам ава, и кӀвалах чизвай тир ма, и кӀвалах ина почти пуд лагьай неделя я, и кӀвалах икӀ зиян хьана. Ахпа и чаз ихьтин такьатар авач, тяжёлый техника авач идарадиз. Гьана алайди са экскаваторни, ватӀа иски 89 лагьай са бульдозер я, чи пуд-кьуд суракар фервай. Ахпа и договорар патахъай сунум, ина чаз исятда, ина манатдин гъиле авачирла, чавай са ихьтин возможность ма привлекать со стороны, жагъурни ихьтин авай чкайрай техника. Эхир мад мажбур хьана гьа попросить ийиз администрациядиз, эхир мад чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьабуру чаз куьмек авуна къе чна и кӀвалах башламишна. Чаз чида хьи, куь идаради, райондин администрациядин куьмекни галаз и къаналар къайдадиз хкун патахъай еке тир кӀвалах тухванва. Лугьун хьи, дегишвал хъсан патахъ авазва, чаз хуьн майишатриз, инсанриз кам чивирарни ван къвезва. Гьелбетда, лагьайвал, къуват, ну, бес жезвач. Квез и кӀвалахра къаналар къайдадиз гъун патахъай техникадин ва маса рекьерай куьмек гузвай карханаяр, организацияр авани? Авазва, авазва, авазва. МТС-дай чаз куьмек авайди я, икӀ вахтунда лагьана, чпин ихьтин кӀвалахарни туна, чаз куьмек гузвай вахт ава. Ахпа и чаз агъа участокда, второй участокда, адан советрин абуру кьилери чпи возможность жагъурна хьизди, Самудин Алиевича, заз чухсагъул лугьузвайди я гьамиша адаз. Ахпа инал алай чи ада Руслан Алиевича вичивай куьмекар гуда. Ахпа и патани авай гугунзаваз, ихьтин ам хьанвазди мад гила и райондин основной ма площадь и патахъ ма, и Кировский канал, Шагастальский, Чилер къубу, и патани мад гьа администрацияди чпи жедай куьмекар гузва, но гьабур бес кьадарда жезвач. Вучиз лагьайтӀа гьа гузвай 350 рублей гектардилай, гьа вирида ганайтӀа, чаз 3-4 миллион пул жеда чи бюджетда. Чавай икӀ трактор чаз къачуз жезва. Чун масабурал обслуживание ийидайвал, вахтунда атӀа куьтӀемаз ийизвай защитный регулировочный кӀвалахар, отводить са вопросар, ихьтин ремонт, восстановление кӀвалахар чавай чи плановый жеда. А техника авачирла, чун ихьтин гьа четинвиле гьатзава. Гьа арендадин пул къачун патахъай договорар кутунвани? Договорар ава, договорар авазва. Гьадал амал ийизвач. Гудан лугьузва абуру, ахпа илиг гайи шей авач. Сад-кьведа, ина чухсагъул мад и чӀехи абур ава, ООО Полоса, ООО Григорьевац, ООО ина алай Чилар, ахпа ООО ЧӀереяр, ахпа ни вахтунда оплата авуна, гьа инсанри чпивай жедай хьтин поддержка ийизва чӀехи абур. А гзаф арендаторри 10, 20, 30 гектарар гвайбур гзаф ава районда, ихьтин гуда лугьузва, ваъ лугьузвач абуру, ну гузвай шей авач. Чи райондин агьалийриз и сифте йисан кьилера дар хьана тикай, йис атана кьурагь тирди, вацӀар яд авачир. Гила гьикӀ, чаз аквазва хьи, вацӀа яд ава. Авазва, авазва, прогнозар хьтинбур тир, кьве тийижир жеда лагьана, цин патахъай, ахпа цамир алай тир насажденияр, молодойяр. Ахпа, ну, вроде ихьтин пад тӀебиат, инсанрин патахъай элкъвена хьиз, ина вацӀар ятар хтанва, пис са сятда ина гъаналай чилер къубуда, Гереханск галуна чна туькӀуьрнава. Накь чна анал чи кьве техникани тун хьизди, кьве экскаваторни Аламишинский къубуда яд тун чна, Маламишада, Къалагъанда, ну, ихьтин арабир жезва, ихьтин перебояр жезва. Мад гьабур ихьтин временный абур я, ну, исятда алай вахтунда цин патахъай ихьтин проблема авач. И Ашгасадский канал тир, и данный вахтунда яд авачирди. Ну, къе чна ина Аллагьди сагъвал гайиди, къе чна ина тад чна яд. Гьа, дигидай яд авачирла, и мад ихьтин са четин месэла аралу къузвай халкьдиз, рикӀваз-дакӀвазни чпин хъвадай цин кранлай шланг кутуна, са алавай яд тиз гузва, чичӀек тиз, афиниз гузва. Булах тир. Яни и яд хтайла, хъвадай ядни агьалийриз жезва. Бес кьадар жеда. Ахпа исятда чилер ишлемишзани, исятда чилериз яд гудайла, амма уже адан питьевой цин дебетни хкаж жезва. Гьа фильтроваться хьана, гьам атӀа вичин, атӀа булахра яд жезвач, мугьим авачирла. И поливной яд авачирла булахрани яд жезвай туш. А поливной яд авайла чилериз яд гана, атӀа вичин источникрани хъсан яд жезва, хъвадай цин проблемани куьне лагьайвал, и къубур яд хьайила, къубуд яд гуда салариз, хъвадай чи по назначению чи яд хъвада ишлемишдай инсанри чпиз пир къачуда. А сим са чун и, это вилик йисариз килигайла, чна эхиримжи кьвед-пуд йисан къене и каналар ремонт авун рекьяй, и вилик финин кӀвалах хьанвани, дегишвал авани хъсанвиле? Авазва, авазва, авазва. Йисариз килигайла, эхиримжи йисара инал чна почти исятда Кировский канал чи цӀикӀ пайда я, амма проектный документация гьазур жезва, 135 миллиондин еке стоимость аваз на реконструкцию фидайди канал. Ахпа фейи йисузни, и алай йисуз чна 15 километр Гереханск канал михьнава, 10 километр чна чилердин чӀурзавай участокар михьнава. Исятдани чаз хтанва мад на 21-й год, полный исятда чаз вуч каналар аватӀани, гьикьван чӀурзавай чкаяр вири чна исятда гьазурзава пакет документов гьабуруз, вири-вири как положено, нивелирующий материал, ана схемаяр, ахпа планар авайди, картаяр, вири яна исятда дефектный хтар, уже исятда са пай куьтягьнава, са пай исятда гадаяр левайди я, гьабурни чна цӀи планва кутуна хьизди авазва, вилик физва и церин вопросар, исятда головной сооружениейриз цӀи, и адан каналдин кьилни чна кутаз тада, дуьз мад сефердик яд атайла тухун тавул, чилер къубудин сбросной сооружение патахъай, Гереханск каналдин сбросной сооружение патахъай, гьа вопросарни чи гъиле авазва, абур генани хъсан хьана кӀанзава. Чаз чида хьи, Махачкъалада авай республикадин куь идара ва гьадан руководитель Залкип Магомедовичан, чи райондин администрациядин арада хъсан сих дуствилин алакъаяр ава. Идан за чиз куь кӀвалах вилик финиз куьмек гузва. Ава, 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 ава. Чухсагъул лугьузва гьа. В основном гьа чи главадиз райондин вуч лагьайтӀа, гьамиша хабар кьазвайди я, гьар са проблема чаз лагь лугьузвайди я, вахт-вахтунда ихьтин проблема хьайила обращаться хьана, герек атайла ни гьа зенг гана Махачкъаладизни, гьа чи, амма министрни Залкип Магомедовични, почётный гражданин Сулейман-Стальский райондин. Ахпа, любой вопрос, короче, инал ихьтин куьмек кӀан хьайила, инал исятда цӀийи директор хьанва водорайондин. Гьам атайдалай гайи гзаф дегишвилер хьанва, цӀийи трактор ганва са, адан. Руководителдилай гзаф кӀвалахар аслу жезвайди. Я, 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 я. Чухсагъул, чӀехибуруз, гьабурун поддержка аваз, чавай жедай куьмекар чнани гуда, чи халкь патал, чи район патал. Гьуьрметлу юлдашар, инал чна чи суьгьбетчи Самур Гуьргеншай филиалдин руководителдин заместитель Асим Рамазановаз хъсан метлеблу ихтилатра лугьузва чухсагъул, квехъ хьи герек, ам четин кӀвалахда агалкьунар хьурай. Сагърай.